Obutumeki obubebwe epara na kubuna machiko abekirensemo agere kolenda obugimase chipara na boigo amono obutumeki bwa mariogo yogotindia nebinto byereire komentekana kwembe basukano ya para chinga kiechi chemeyega ye Christmas na boigo omwaka omuya ase ebikole bya bwangoiga nkelia kya igoro mogoroba ase chigari bere amone pikipiki chatuomanete obosio asobosio ase para enene ya Nyamira kurwa Kisii ange na Getare ase omuntu oyo asireti obugima bwaye agwo nabande bagatigeru chinkoma chintindi bakamyokiwa ase chinyagitari ochomochi okisi enarenge nyumba nanyara koigwe sauti una negento kyabuga ase para kerana soka nache nanyara una chigari bere chatumanire twanyora omuntu oyo mananyara gusiria obugima bwaye oyo ni bwe pikipiki nere nanyara kwenda nyagitari abane tingikere timbanyore gento ngoteria abantu abageni bonse bari para banyara kwana ne speed engiya senga keiga ye meyega ye gochengere sugu abantu baito bakure gaiga naenderige ni nona chari yabeira iga serituko lya yabeira chari embe mono tutanya korra gisegese boigo asumu basukano omobe orero mambia okoreka ase para ene ya keroka Kisii ase ensoko ya Getai egwodi ya baracho ekero egari rikorokoro ya borwa chibuleki na gosiria oboroso bwaye ase yarwa para na boigo gotumera ekenya na komutigera omogendi bwe egari yuo chinkoma chintindi. Lori litokelezwa kwa Nairobi kwa speed alafu kupiga kona nikaenda opposite ikaenda kona mbaya alafu ikaanguka. Chingaki echio ebyombe biri bitenete obosera bw'obosombi ase chipara nigo byaboli gwekobeka ebitango bigokonya gokei chimbero chechigari gose pumps ase chibara chonzi chigosoana gosoka ase omochi okisi egerego kyani emebasukano to wege ji pumps chikoli echire sharp omuntu korumwe ntakaro omuntu okorwaria korjogo tewato wege ji pumps okobo omuntu korunyamira no korumwe noiga esibiti yakea egere gukora omwaka na gochaka oyonde buya na gokeya emebasukano buna eyo omo county commissioner buya county ya Kisii omusike Abdul Sak Jaldesa na bwate ayale gukwana. Pia wakati huu tunatarajia kwamba kutakuwa na lot of movement kwa sababu next week watoto wanarudi kwa mashule, hasa upande wa magari wale ambao wako na magari ya abiria. Enforcement wetu watalenga wale ambao wanafanya mambo ya overloading na pia wale ambao wanapuuza masharti ya kuangalia mambo ya COVID-19. Kwa hivyo kama unasafiri hakikisha kwamba hiyo magari azijazwa kabisa, wahakikisha kwamba kuna ile social distancing katika hiyo safari zetu. Ekero abantu bagenda kuna guchengira ogukora omwaka na boigo mu mwaka umugiye bono niko baboligwe kwa maiso egere gutanga imebasukano iyo yagenda komenta kana anene muno ase chipara chigosoana gasoka asumuchi wa asumuchi okisi ya Kisii italiane aizama ubekurero kunyura chimbi keto moja kondoka ewachi ne yawe